Malawi Today. Mafuna bwino kana kubala onse ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani ndine chance mozapanda mitu yake. Zatsimikizika kuti Amalawi 18 afa pa ngozi ya basi yomwe yachitika la Mulungu ku South Africa. Amayi mdziko lino awalimbikitsa kuti asamaziyang'anire pansi pomwe dziko lino likumbukira tsiku la anakubala lero. Phungu wakale ku mango cha Victoria Kingston awamanga poaganizira kukonza uko pa Rosa Mbilizi. Ndipo masewero a mpikisano wa TNM Super League abwereranso masanano. Tsopano tipatsireni nkhani zimwe atsalanetsirani. Office ya President ndi nduna OPC yatsimikiza kuti nzika za dziko lino 18 zafa pa ngozi ya basi yomwe yachitika la Mulungu usiku mdera la Limpopo ku South Africa. Mwakati omwe asayinira ndi mlembi wa boma a Justin Saidi, OPC yati President Peter Mutharika ndi mkazi wake Gertrude Mutharika adzazidwa ndi chisoni kamba ka zomwe zachitika ndipo akupepesa onse omwe ataya chibale pa ngoziyo. Anthu 43 ndi wafa pa ngozi ya basi yomwe imachokera ku South Africa kubwera kuno ku Malawi kudzera ku Zimbabwe itanyamula anthu oposera 90, ambiri mwa iwo nzika za dziko lino ndi la Zimbabwe. John Pokayo nali ndi nkhani yonse. Akuluakulu a boma ati Amalawi 18 ndiwo ataya miyoyo yawo pa ngozi ya basi yomwe yachitika la Mulungu usiku mu dera la Limpopo ku South Africa. Kalata yomwe yatuluka usiku wapitawo yomwe wasayinira ndi mlembi wa office ya President ndi nduna zake a Justin Saidi yati mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika ndi mkazi wake a Gertrude Mutharika ndi osweka mtima ndi nkhani ya ngoziyi ndipo apepesa manja onse ofedwa. Koma kalatayi yomwe asaidi atsimikiza kuti analemba ndiwo yadzapata ngotha maola ochepa unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena utatulutsanso kalata yomwe imafotokoza kuti Amalawi 22 ndiwo anali mbasiyo ndipo kuti anthu 14 apezeka ali moyo ndipo ena akulandira thandizo la chipatala pamene anthu 8 anali akusowabe. Basiyo inali pa ulendo ochokera ku South Africa kubwera kuno ku Malawi kudutsira ku Zimbabwe ndipo inanyamula anthu oposera 90 omwe ena ndi nzika za dziko la Zimbabwe ndi ena akuno ku Malawi. Pakadali pano President Mutharika watsimikiza kuti boma lipereka thandizo kumanja onse ofedwa ndipo kuti akufunira onse omwe avulala pa ngozi kuchira msanga. Mutharika athokozanso boma la dziko la South Africa kamba ka thandizo lake pa nthawi ya ngozi. Ndine John Paul Kayuni. Munkhani ngati yomweyi anthu anayi afa minibasi yomwe anakwera itachita ngozi msewu wa Kwekwerere mboma la Dedza. Mneneri wa polisi ya boma la Beatrice Chefuta watsimikiza za ngoziyo. Zodiac yapeza kuti anthuwa amapita kusalima ku chipondero cha tsiku la anakubala. Apolisi kumangochi amanga Victoria Kingston omwe anali phungu wa nyumba ya malamulo zaka zisanu ndi imodzi zapitazi mdera pakati kumangochi. Mneneri wa polisi ya mangochi Amina Tepani Daudi wati kumangidwa kwa Kingston kukhuzana ndi zachiwembu zomwe anthu ena akuti amafuna kuchitira a Rosa Mbilizi omwe anapambana pa chisankho cha pa 16 September. Tamanga phungu wakale wa nyumba ya malamulo kudera la pakati mboma lino la Mangochi Victoria Kingston ndi ena atatu. Anthu amene waganizidwa kuti amagwirizana zofuna kuchita mchitidwe wa upandu. Koma pakadali pano sitingakambe zambiri za nkhani chifukwa chokuti kafukufuku athu ali mkati ndipo tikuopa kusokoneza kafukufukuyu. Komano tikamaliza zonse muzauzidwa komanso anthu amenewa akaonekera ku bwalo la milandu kafukufuku athu tikamaliza. Pomwe dziko likusangalala tsiku la anakubala lero, amayi awalimbikitsa kuti asamaziyang'anire pansi pa nkhani yotenga mbali pandale komanso zochitika mdziko. Omenyera ufulu wa amayi alingalireni mihowa wati ndikofunika kuti dziko lidziyamikira kudzipereka kwa amayi maudindo komanso kuwalimbikitsa kuti adzitenga mbali m'madera kupanga ziganizo. Ndipo mkulu wa bungwe la Women's Legal Resources Center Amagi Kathewera Banda wati ngakhale pali zambiri zomwe zikuchitika patukula amayi, pali zambiri zomwe zikuyenera kuunikidwa kuphatikizapo nkhani za nkhanza komanso kuthetsa maukwati ana. Zambiri mu ripoti lomwe walemba Rachel July. Pamene dziko la Malawi lokumbukira anakubala, mmodzi mwa omwe amayankhulapo pa nkhani za amayi mdziko muno alingalireni mihowa wati amayi nawo akufunika omwe wakhulupirira ndi maudindo akuluakulu komanso kuti adzikhala mbali imodzi yopanga ziganizo za mboma. Iwo ati mmene amayi anatulukira pa zisankho zomwe zinalipo mdziko muno zinaonetsera kudzipereka kwa amayiwa m'maudindo osiyanasiyana. Kumbukira ndi kusangalalira tsiku la anakubala kuno ku Malawi Mother's Day
ndichofunika kuti tinyadirenso ufulu wa amayi kuti pandale wakwera kwambiri ndi zimenezi zikuonetsedwa mu zisankho zimene zachitikazi kuti panali azimayi ambiri amene anatengapo gawo wani kukavota ngati anthu amene alembetsedwa ngati mavotazi komanso anthu amene anatuluka kwambiri anali azimayi. Ndipo mkulu wa bungwe la Women's Legal Resources Center Amagi Kathewera Banda wati ngakhale pali zambiri zomwe zikuchitika potulula amayi mu nkhani zosiyanasiyana, pali zambiri zomwe zikufunika kukonza monga kuthetsa maukwatana achichepere komanso kuthetsa nkhanza kwa amayi. Ngakhale amayi akutuluka pa maudindo komano tidali mavota amayiso amene amakumana nawo ngati nkhanza za mbanja, pali nkhani zokhuza maukwatana achichepere, pali nkhani zokhuza umphawi, palinso nkhani yokhuza kuti zino nkhani ya udindo omweyo amayi komano kulibe namolo yenye ndothandiza kuti amayi ambiri apezeke maudindo. Dziko la Malawi limakumbukira tsiku la anakubala pa 15 Oktoba chaka chilichonse. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Tikadali pa nkhani za amayi, bungwe la maloya la Chizimayi Women Lawyers Association lati pamwezi limalandira milandu yokuza nkhanza 25 yomwe odandaula makamaka amayi akumafuna thandizo ku koti. Mkulu wa bungweli Goda Raposo wanena izi mboma la Nchinji pa msonkhano ozindikiritsa anthu za nkhanza, ndipo ati pano ambiri akudziwa njira zomwe akuyenera kutsata ngati akumana ndi nkhanza. Pakadali pano DC wa boma la Nchinji Lucia Chidalengwa wati nkhani zokhuza kugawa katundu wamasiye komanso makolo kusapereka thandizo kwa ana ndi nkhani zomwe ofisi yawo ikumalandira kawirikawiri kuti athandizepo. Mkulu wa bungwe la Women Lawyers Association Goda Raposo wati kusiyana ndi kale pamene amayi amakhala chete kuopa kuneneza awo awachitira nkhanza, pano zinthu zasintha kamba kuti akutha kuneneza anthuwa kwa adindo kuti achitepo kanthu. Raposo ati izi zili chomwechi kamba kulimbikitsa misonkhano m'madera osiyanasiyana yotana ndi mchitidwewu. Chinthu chomwe anthu akufunika kuti adziwe ndicho kuti aliyense ali ndi ufulu komanso alinso ndi udindo pa nkhani za nkhanza. Tidziwe zokuti nkhanza zikamachitika ndi kuti tikuphwanyirana maufulu, tikuphwanya mafulu a munthu amene akuchitira nkhanzayo komanso anthu amene akukuzungulirani. Ngati pali ana pa khomopo ndiye kuti mukuphwanyira maufulu a ana. Pakadali pano DC wa boma la Nchinji Lucia Chidalengwa wati magulu okhudzika apitirize kufalitsa uthenga othana ndi nkhani za nkhanza kwa amayi ndi ana, kamba kuti ofesi yawo ikumalandira nkhani zonga izi zochuluka. Nuko makesi ambiri amene amatipeza ngati ofesi kwathu amakhala kuti amayiwo anakakhala kwawo kwa bambo, ndiye mwina abambo aja atisiya, pamene paja mwina panali akazi awiri kapena atatu, ndiye chisamaliro cha amayiwa pa chuma chotsala chimene chinali pa khomopo chimakhala chokuti chavuta. Misonkhano yozindikiritsa anthu za milandu ndi malamulo okhudza kuthetsa nkhanza, maukwati a ana komanso kugawa katundu wamasiye ndi gawo limodzi la ntchito za bungwe la Women Lawyers Association yomwe ikugwira ndi thandizo la ndalama la bungwe la Kuluni Foundation for Justice. M'malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kangombe. Kuonera nkhani pano pa Zodiac tipitiriza nkhani ziposi chidwa pa zikangotha. Zambia Hakainde Hichilema wati mtsogoleri watsopano wa dziko lino Peter Mutharika watsimikizira kuti akufuna kugula chimanga chokwana matani 200,000 kuchoka ku dzikolo kubwera mdziko lino. Hichilema alankhula izi dzulo pa chionetsero cha malonda chomwe chachitika kumwera kwa dziko la Zambia. Izi zadza pomwenso boma la Malawi lati anthu oposa 4 million avutika ndi njala komanso afunika thandizo la chakudya miyezi isanu ndi umodzi kudzayi. Imoni Piringo alemba ripoti. Mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema wati usiku wa Lolemba analandira lamya kuchoka kwa President Peter Mutharika yemwe anawapempha kuti asunge chimanga chokwana matani 200,000 chomwe boma la Malawi likufuna kugula. Hichilema omwe amayankhula potsekulira mkumano wa amalonda wa chaka chino mdzikolo anati boma lawo ndilodzipereka kuchita mgwirizano ndi dziko la Malawi pa malonda awa ndipo anayamikira alimi a dziko lake pothandizira kuti ulimi uziyenda bwino mdziko la Zambia. In the last 4 years in government we walked the talk. Kwa zaka zinayi zapitazi ngakhale takumana ndi mavuto ang'amba takwanitsa kukhala ndi chakudya chochuluka. Usiku wapitawo mtsogoleri watsopano wa dziko la Malawi wandiyimbira lamya kundiwuza kuti ndisunge chimanga chokwana matani 200,000. Ife tichita nawo malondawa modzipereka. Izi ndi ndalama kwa ife. Paja ndidanenapo kale. Izi zadza zitadziwika kuti anthu okwana 4 million akufunika thandizo la chakudya mdziko lino kamba ka vuto la njala.
Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Center for Social Concern Agnes Nyirongo wapempha boma kuti lichite changu pa nkhani. Yakhala yankhola koma apange machawi nkhani zopereka ndalama ndi nzake kuti chimanga chifike msanga. Zina somwe zimene zingapangise kunena kuti chimangacho chingachedwe. Chifanira kuti ndi anthu ambiri amene angakhuzidwe ndi njala imene tikuyembekezera. Chifanira kuti nakhuzidwabe ndi nkhani ya nyengo imene atipangise kunena kuti makoledwe athu akhale ochepa. Maso mwina ngakhale taonanso mwina m'manyuzi imene akulembera nkhani za megafarm ziti iyo mwina akanaikako kamtengo kabwino pachimanga kuti anthu amene waso chimangacho ayena akhalebe ndi mtima kuti agulire komweko. Malinga ndi ripoti la MVAC, dziko la Malawi likufunika ndalama zokwana 387.20 biliyoni kwacha kuti ligule chimanga chokwana matani 200,000. Maloma Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Msonkhano pakati pa alimi aminda ikuluikulu Mega Farmers ndi nthambi yona za minda ikuluikuluyi ku nduna wa zaulimi wathera panjira ku Lilongwe kutsakwanitsa cholinga chake. Mkulu woyang'anira ntchito za minda ikuluikulu ku nduna wa zaulimi a Henry Msatiromo anati sangayankhule ndi atolankhani popeza msonkhano unali wa pakati pa undunawo ndi eni minda ikuluikulu basi. Mmodzi mwa alimi aminda ikuluikulu a Eunice Changaya wati ndi zokhumudwitsa kuti msonkhano unathera panjira kuti iwo amayembekezera kuti akambirana za mitengo yatsopano yogulitsira chimanga komanso tsogola minda ikuluikulu maka pomwe ulamuliro wasintha. Zambiri mu ripoti mwalemba Rachel July. A Eunice Changaya, mmodzi mwa alimi akuluakulu omwe anafika pa mkumanowu, wati ndi okhumudwa ndi mmene mkumanowu wayendera. Monga alimi onse akuluakulu omwe anafika pa mkumanowu, a Changaya ati amayembekezera kuti mkumanowu ufotokoza zokhudza mitengo yatsopano yogulira chimanga kwa alimiwa ndi bungwe la National Food Reserve Agency komanso ADMAC zomwe sizinachitike. Iwo ati adindo akuyenera kuwunikira kukwera mtengo kwa zinthu komanso mayendedwe. Mitengo imene tinapatsidwa ndi yotsika, so alimi ambiri ndi imene analili mitengo ya fertilizer, labor ndi zina zotere you can see kuti zinali zokwera. So alimi amangoyembekezera kuti mwina tigwirizana mtengo ndi aboma oti tibweretsere chimanga chija chiyambe kubwera. Ma challenges ena ndi kuti anzathu aine fala ndi ADMAC chosakugwirizana chifukwa ukaona upita kwa ADMAC mtengo ndiwina upita ku NFRA mtengo ndiwina pamene onsewo ndi makampani aboma. Ndipo mkulu woona za minda ikuluikulu ku nduna wa zaulimi a Henry Msatiromo anakana kuyankhula ndi atolankhani ponena kuti mkumanowu unali pakati pa nthambiyo ndi alimiwa. Ndipo mkulu woona ntchito za minda ikuluikulu ku nduna wa zaulimi a Henry Msatiromo anakana kuyankhula ndi atolankhani ponena kuti mkumanowu unali wapakati pa nthambiyo ndi alimiwa. Mkumanowu unabweretsa pamodzi alimi akuluakulu komanso akuluakulu kuchokera ku nduna wa zaulimi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Rachel July. Pomwe boma la Norway likumaliza ntchito yotukula ulimi pomwe pa Chingereza amaitcha Sustainable Food Systems for Rural Agriculture Transformation and Resilience Transform Program yomwe inali ya ndalama pafupifupi 55 billion kwacha. Alimi mboma la Lumpi ati ndiokonzeka kupitiriza zomwe aphunzira kudzera mu ntchitoyi. Wachiwiri kwa apa mpando wa cooperative ya Chigomezo mbomalo a Stephen Chavula watiuza dzulo kuti mwachitsanzo ntchitoyi ithandiza kupereka upangiri kwa alimi kuti adzipanga katundu kuchokera ku mbewu zomwe alima ndi kumapeza phindu lochuluka. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti iyi. Ndi thandizo la boma la dziko la Norway, mabungwe angapo akhala akugwira ntchito ndi Norwegian Church Aid komanso Danish Church Aid mu programu yomwe pa Chingereza amaitcha Sustainable Food Systems for Rural Agriculture Transformation and Resilience Transform mboma la Lumpi. Wachiwiri kwa pa mpando wa cooperative ya Chigomezo a Stephen Chavula wati ntchitoyi yathandiza gululo kuti lidzipanga peanut butter ndi kumapeza phindu lochuluka m'malo mongogulitsa mtedza. Ulimi uwu uli ndi phindu pamene tikupanga add value. Komanso tilipemphe boma mtima woti wofuna kuthandiza alimi popanga add value kwa china chilichonse chimene timalima Malawi muno ndi chinthu chokha chimene tingatithandize. Ife taonerapo panopa nthawi imene tinkalima mtedza ndi kumagulitsa wachonchi zasiyana ndi panopa pamene tikulima mtedza tikumapanga peanut butter. Mdera la zaulimi la Egwitini mboma lomweli la Lumpi alimi apindula ndi ulimi wa nthirira komanso ziweto. Ndipo pomwe transform ikufika kumapeto, mmodzi mwa alangizi a bungwe la Cadecom a Christopher Msisia wati alimiwa apeza upangiro oyenera. Kulima kwathu timayuza mapaipi, ma drip pipes. Chifukwa yonena kuti tikamayuza ma drip pipes alimi amatha kupeza nthawi kumapangira zinthu zina. Muchizungu timanena kuti kupanga promote productivity
chifukwa alimi amatha kupanga maximize nthawi yawo yonena kuti azigwira ntchito zina akangothirira madzi mapaipi mazama zithirira okha kuno kuti ndi testimony yabwino kuno kuti Lime Club wengiti ntsiku la lero pamene alimi akhala kugulisa ndalama zimene iwo sanayambe atazipeza kulima mbewu zina. Ntchitoyi ayigwira maboma a Rumphi, Mzimba, Kasungu, Dowa komanso Mchinji. Magulu ena alimi boma la Nkata Bay ati akukumana ndi mavuto kuti apeze misika ikuluikulu komanso ngongole ku mabanki kamba kuti alibe ziphaso zoyendetsera magulu awo. Wapampando wa gulu la alimi la Kajitira Producers and Marketing Cooperative kumwera kwa boma la Nkata Bay Albert Banda wanena izi dzulo kumpamba mbomali pa chionetsero cha zaulimi chomwe konsolo ya boma la Nkata Bay inakonza kulimbikitsa alimi kuti azikonza zokolola zawo kuti azigulitsa pa mtengo wopindulitsa. Mkulu wa ofesi ya zaulimi bomali Aselina Malaga walangiza alimiwa kuti maguluwa adzilima zochuluka kuti adzitokwanitsa kugulitsa ku makampani akuluakulu. Nobet Mzembe ali ndi ripoti. Wapampando wa gulu la alimi la Kajitira Producers and Marketing Cooperative kumwera kwa boma la Nkata Bay Albert Banda wati ngakhala kukumana ndi mavuto osowa misika ikuluikulu akudzindikira bwino lomwe kufunika kokonza zokolola zawo kuti azigulitsa pa mtengo yopindulitsa. Abanda ati gulu lawo likuvutika kupeza ngongole ku mabanki komanso kupeza misika ikuluikulu ya zokolola zawo kamba kosowekera chiphaso. Tikaunjika pamuzi timapita kokasaka misika koma vuto limene timakumana nalo kwambiri limakhala kuti tikapeza ku makampani amatifunsa kuti muli ndi certificate ya Malawi Bureau of Standard. Aselina Malaga ndi mkulu wa ofesi ya zaulimi boma la Nkata Bay ndipo akuyankhula motere ndi cholinga choti azitha kupeza misika ikuluikulu komanso kupeza ngongole ku mabanki. Tikumalimbikitsa kuti alimiwa azikoza katundu wawo kumusintha maonekedwe komanso zipangitsa kuti katundu wawo azikhala nthawi yayitali asanaonongeke zimene zimathandizira kuti akamapita pansika katundu wawo ujazooneka wachikoka mitengo yawo akamatchula yabwino ndi kuti mulimi uja apindula komanso amene akugula uja akhala kuti wakhutitsidwa ndi katundu amene akugula uja. Msika wa mbewu iliyonse ulipo koma vuto limene limakhalapo kwambiri ndikuti alimi athu ambiri amapanga ulimi paokha. Chionetsero cha zaulimichi chachitika pamutu woti alimi kukonzanso zokolola zawo kuti zizikhala ndi mtengo wopindulitsa komanso kukonza ubale pakati pawo ndi ogula komanso kuti asamalire nthaka ndi chilengedwe molingana ndi kusintha kwa nyengo. Malo mwa Zodiac mboma la Nkata Bay ndine Nobet Tamba Mtula Mzembe. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Aligi ya TNM akuyambiranso masanawa pamene matimu angapo adziyang'ana kudzigulira malo pa mndandanda wamene matimu akuchitira mu ligi. Matimu atatu amene ali pa chiopsezo chotuluka Songwe Border United, Mighty Tigers ndi Mzuzu City Hammers asewera pa khomo ndi chiyembekezo choti apeza zotsatira zabwino pofuna kudzipulumutsa. Sambanda ali nkhani yonse. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers ndi Silver Strikers sasewera pamene ligi ya TNM ikuyambiranso lachitatu potsatira kutha kwa ndime yachipulula ya chikho cha matimu a dziko lonse imene timu ya Flames imasewera nawo. Timu ya Silver imene ikuteteza ukatswiri wa ligi sisewera kamba kuti ayipatsa mpata wokwanira oti ikonzekere masewero a mpikisano wa CAF Champions League amene isewere ku mathero sabatayi ndi timu ya Young Africans Yanga ya ku Tanzania mu mzinda wa Lilongwe. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets imene ikutsogola mu ligi ya TNM komanso Mighty Wanderers imene sinagonje chiyambireni ligi ya chaka chino mwezi wa April nawonso sasewera kamba kuti ali ndi masewero mu chikho ku mathero sabatayi. Timu ya Bullets ikuyembekezeka kusewera ndi Kamuzo Barracks mu ndime ya kota final ya chikho cha FDH Bank mu mzinda wa Blantyre pamene Wanderers ikuyembekezeka kukhala ndi ulendo wopita mchigawo chapakati kumene ikasewere ndi timu ya Craig Sporting Club mu ndime yomweyi. Matimu a Mzuzu City Hammers, Songwe Border United komanso Mighty Tigers adzifuna kupambana kuti akhaleko ndi mwayi odzipulumutsa mu ligi pa masewero awo apakhomo. Timu ya Songwe Border United imene yapeza mapoint awiri okha pa masewero 19 isewera ndi timu ya Chitipa United ku Karonga pamene Mzuzu City Hammers isewera ndi Dedza Dynamos ndipo Tigers yalandira alendo a Craig Sporting Club kuchokera ku Lilongwe. Pakadali pano bungwe la Super League of Malawi Sulom latsimikiza kuti layimitsa masewero apakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Ekhaya amene amayembekezeka kukhalapo lachinayi pa 16 Oktoba mu mzinda wa Blantyre. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Sulom Donix Chilonga watsimikiza kuti bungweli layimitsa masewero wakufikira mtsogolo kamba kuti timu ya Wanderers inapereka zifukwa zomveka.